Dayta ti pagdandanagan ni kinlulong. Naimbag iti awan manaknakom nga asawa na Taglaplapusanan ti ragsakda iti sidong ti sumangkaut trumat a babae. Ammo na lang aro doon adi damay kasar. Imanugot latta amakidin na lola. Ala, nasyak maawatak tirik na mapok. Gusto kit din ni Loloyo. San adakas ti mabakawan, tao tayo laag. Mawatak no apayawan kayo, mami. Sana bale? Ada ni Lolo akadwa ka nagmarcha. Agyaman anak. Mami, masapol man ti kwarta para ti panag-review, para ti board exams. Sige anak, agpadala agto. Sana bale, mami? Basit lang na panaganos. May palubos ti apo. Malpas tumantin ti ado, arigrigat yo para ti panagadal ko. Aramidag amin akabailag anak ko. Matulungan kay tumatan para iti gastusin ni ading ko. Nung addan ton master kakatrabaho. Ay na, saan pa ilang aday tati panunod? Di kiti panagrepasong para iti board exam mo. When, mami? Again, congratulations anak ko. Thanks, mami. Agyaman unay kada kayo. Taoray no tinalikodan na tayo ni daddy. Da kayo tinangisakad iti amin. Saludak kada kayo, mami. Itilikodan dagiti dimteng apan nobok. Saan kayo asim mo ko? Natibkar kayo lata. Da kayo tinangpatibkar kanya anak ko. O sige, mami, agan-anad kayo dita. We missed you. Miss you too anak ko. Bye. Bye, mami. Maawatam latta ni Mami, no saan anak kasampet, apok. Wen, Lolo. Saan kayo nagdanag? Kasta tinasingpet kan man nakaawat nga anak. Lolo, namabalin. Diyak kaya't nagsina ang maming pinsan da daddy kan mami. O, anyat ko na. Nasaktan na unay tinaramid ni daddy. Wen nga rod. Gam amom, dayawag pailaan ti kinatibkar ni Mami yo. Tauray kasjay ti inaramid ni Daddy yo. Inkarigatan na pailaan tinangisakad iti panagadal yo. Kan panagadadal ni Robin. Wen nga rod, Lolo. Ngam ko na naman kit di asan na kami alapdan no bilang agpakita ni daddy. Wen takas iti kinunag idi. Isupay laan ti amayo. Ngam ni Robin, impatangkan na tigura na ka ni daddy. Takas di lang oro dun tinaramid na ka ni mami, tinalikodan na kami pa'y. Di na intet ti pagrebangan na kada kami. Nga oray isulang kumamot ti pangagas na iti sakit tinakam mi. Gapo iti naramid na ka ni mami. Kamaudyanan na dati. Nawaswasin ti kasal mi ken Ricky. Kasta ka di. Naawat kon ti resulta. Isi ti inalakin ator ni Itay. Ket, anya nga rod ti planom, anak. Saan pa'y anak katurpos ni Robin, Daddy? Ada pa'y 1 year na. Kan ag-review pa'y para iti board exam nanto. Iso kasapulan na ti budget. Ket iso Iso nga, agsubli ki jay London. Tadakan ka na ito anak ko, basta kabaalam pa'y lakit di. Wen, Daddy. Kuma, no makaturpusan kan makapanton ni Robin, kan anayton nga arkitek. Sumardin kamat nga trabaho iji adayo, anak ko. Kasta edi ti planok, Daddy. Nakaikadeng akon. Aginggat ka ba ilak? Urayat ti panag-retire ko. Tasayang mo ti benepisyo. Kasta ka di. Uray kaskasano. Addan to urayag. Isinto ti panag-for good ko. Kas itinakunak, andakin kadayta. Ang kita emot ta salunat mo. Wen, Daddy, saan da ka pa kadanagan? Awan gayam, ayan ni Auntie Soledad. Ibaga ka saanan nga agluto, tamangan tayon itirwar. Huston to nga off ni Chrissy iti ospital nga ayan na, kan malpas ti klase ni Robin. Aday ta, natungpalan ti kalikago mo, amaanol ti kasarmi, ginianali. Agyaman na. Talaga alam na ko, Nay Ricky. Talaga man, agkasarta nga ro din. Sure! Pailakad ko ti kasarta dito ay. Sige,
Tapno may baga pasikan ti asawak. Kayat ko asyak lang. Saan mo nga ramidan tinaramid mo kini Anali? Apay ko mga aramidik pa ilati kasta. Katada ka lang aron. Apay nga rod ana aramid mo kin Anali? Nagpintas ka ngamin. Asino mo ti lalaki at di makayawan king ka. Oh, bola. Puno ti pagbagaking ka. Sana ka nagpapawi. Kan kayat ko. Potdam amamin pinsan ti koneksyon mo kadakwada. Ano niya? No ni Anali, awanan. Uray kadagiti anak mo. Ano niya? Lipate mo nga ada anak mo. Nang rona inton adan bukod tanga anak. Ang anak ko dagijay kete. O anya, tungpalan nakwan no sa anak kon ama ki asawa ken ka. Anya? Sisi, tungpalag amin na kahit. Aday ta. Legal nga gasawatan. Wan, ngam saan kang agloko-loko? Apay manan. Laglagi pam, dito'y tinagkasaranta. Oras nga agbigtot ka. I-divorce ka, tagos. Anya? Isa din nakpadpadasan alukwan. Uy, Katno niya dagiti kayat ko ang mapasama. Saan ka ngagkadkad ang mga ramid? Nang runa no maipapan iti sigod a pamilya. Potdam ang mamimpinsan ti connection mo kadakwada. Ne, abda simrak atya. Nagkabukan Winnie. Kunang man na in-block na po. Siguro, in-unblock na no makaisend iti message. At the picture da Kenrique. Kaslag pirmada rat. Basaag man ti chat na. Hello, Anali. Sorry ngam kabukbukod ako ni ex mo. At data, nagkasarap kami dito'y Canada. Ti ampang ababain. Aguray ka man, taichat ba ko? Iba kang naawanin, bibiyang ko iti manglilipot a lalaki. Kat kukwa na lang tasaan ko pagtatagkunan kan nawaswasan ti kasarmi. anya ti katasawan na ito. Imbagak lang nga kabukbukudan kan. Nga agasawat kan. Legally. Naskan ka di pa nginaramid mo na ito. Naanol lang aro din, wino nawaswasan ti kanlay sa amin. Juan, tapno mo yung pinsanan nga iwaksi na ka. Anya? Kan kasta kamat kan kuana. Punasam amamin pinsan iti panunot kan kaungkam ni Anali. Nabayagan nga naramid ko dito. Sipod nagdinata dito'y. Okay. Nasaya at nukas na. At dalaang madlaw ko alaglagi pampaylang tisigod a pamilyam. Nang rona ni Anali. Ha! Kuy daw kagad nga kriki. Sa anak nga agpangadwa amang isinakan ka. Sa baliw ito ugali ni Winitan. Sobra mo ito kinaimon kan kinaturay na. Puno ang waswasan ti kasarmi. Kan ni Anali. Gamta kita anak ko. Kaili ko matida. Kahit ko kumaida makita. Uraysan ko ang suportaran ida. Tapi narita anak ni Winnie. Amang tad iti sustinto kadakwana. Ita lang nga maamiris ko. Managing bubukod ni Winnie. Ang niya pa iti maramay dake. Naladawan ti amin na. Nawaswasan ti kasarmi ka Anali. Kanamok, di nakpulusan kayat. Ngam, lukas jay lang ti ugali ni Winnie. Maanusak nga ta. Dahil ti ka di tinaghanap ko anang isukat ka ni Anali. Nakasta unay anos kendung muna kanya.
Agyaman nak, tanadaraayan nyo ti panagturpos ko, mami. Uwan anak ko, nairanamot ang nagbakasyon na. Ngam siya, awan kayo idi, mami. Talaga kay kayat yun ni Robin. Saan nga itidayta anak? Saan ka kuman nga agimon, Wan? Don't worry, manang. Amok nga agpada ti panangipatag ni mami kadata. Awan indadadumak kada kayong agkabsat. Rumbang ngay patagta unay-unay ni mami. Ta iso tinagbalin adadi kan mami ta, manang. Anak ko. Sorry, mami. Mariknak, manang. Nalaos ti panangipatag ni mami kadata. Saan akas itidayjay ala kay Ricky? Ha? Uri kanayon nga ibaga ni Lolo. Nga isupay lang ti dadik. Kagurkurak. Agasam day ta. Pulusan nga awan man ti pakumusta na kadata. Robin, Iso ano siya ti si kamanan. Saan mo nalaglagi pun dayjay alakay? Taawan sir-sirbina. Mariknak, Daddy. Analos lang katigura na iti amana. Saan mo ang mababalaw ni Robin? Kasanumat ngamin. Tinalikudan na ida ang naming pinsan. May sa dayta nagsakitan tinagam ko, Daddy. Saan nabalik ko man, nakas dayti inaramid na kanya. Saan na nga inramraman, dagiti anak na. Babalawak launay mat ni Ricky. Pulos ajak nam namae na maaramid na tikas jay. Ti atap ko, tengel tayo awini ni Ricky. Anya, Idi pa lang agkadkadwa kami iti trabaho. Nakitak ti ugali na ama naging bubukod. kasta ka di. Dahita ti amok arason, nga awan pay kat nga tati naggusto ko kwa na, tadama di nga ugali na. Yung sinalsala aklaan, tasaan ko akayat nga daa kaapak. Katiso Kat amangan, no idi addan relasyon da ken Ricky, pinawilan na. kat imanugot matlatan ni Ricky. Anya ti amo tayo. Nat naglaunay nga tatirik na iti dayjay nga ampang ah. Ala, lipati mo ang tinapasama anak ko. Uray kat nagturpusen dagiti anak mo. Uray awanen na itulong ti amada kadakwada. nagsublimanan ni mami jay London, Lolo. Kat, bahala no dagas-gasat ko makasurotakan kwa na. Apok, Or lang ti final interview kiti hospital ang nag-aplikarak ijay. ako ikararag mo, tamaawat ka. Wen, Lolo. Sana bale. Adamat ni Robin na kadkadwayo. Kan adapay mat ni Lola Soledad. Saan da ka pakadanagan? Tila ang ikarkararag ko. Sapay la kumatamagon odyo, dagiti arapa apyo. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Hello, Robin anak! Mami, nakadanon ka din dito ni Manang Crazy? Uwan anak ko, ngam sabali nga ospital taayan na, kan sabali a syudad. Kasta ka di? No dita ko Pilipinas, kasla Baguio Vegan. Adayo mat nga rod Ngam sinabat ko ijay airport, kat ijay laang tinagkitaan mi. Adang amin mangsukon kan kwa na manipod iti ospital a pagtrabahuan na. Sige, mami. Agan-anot kayo dito kin Manang. Uwan anak, saan da kami apagdanagan? Da kayo kit di kada lolom kan lolam Wan, mami. Kan atan katulungan ni Lola Soledad. Nasaya at anak ko. Sige, mami. Baliwan tayo tumanan tag-video call. Tag-review finals mi ngamin. Sige anak, saya atem. Kastapay nga rod. Wan, mami. Bye. Bye anak. Diyos ko, tarabayan na kami kuma. Saan na kami abaybayan? Oray na kasto tinagbanagan tibiyang ni.
Wisit kit di. Anya ka di man nanti mapaspasama king kawin. Kaya't ko timadan iti anak. Aking kaita, sa anak matlangan nga agsikog. Anya ka di mabaling ko. Isungarot anak ki asawa, nga oray medyo naladawan. Tabarang madda anak matlang iti anak. Wisit. Siguro kaputa medyo natangang kan. Isuasan kan nga ganak. San ka di ang nagsarding kan nga binulan? Awanin. San kan nga ganak payo ini? Kasanuak pa yan. Isungarot anak ki asawa akit ka. Isu anak ki danat kan ka iti, uray saan tapay ang nagkasar. Tabarang aganakak. Apaya sa anak ka nagsikog. Kat nagpayagtan na nagtana. At dangarot maramidan tano saan taam addaan. Awan matgayam sir Pemrike. Anya? Bapawik anak asawa kan ka. Kaya't mo asawan. Kaya't mo lang ti maddanit ti. Isu anak ki relasyon ka kanya. Wan. Kan siyempre, inayat ka. Ngam awan serbiti amin, no saan ta maadtaan iti anak. Kahit ko kumamat ang maddaan ta iti anak. Nang runa, tinalikod akon nagitan ako. Kat, anya ti aramidam ita, ta saan ta maadtaan iti anak. Kahit ko tagkid daw iti pamakawan kadakwada. Anya? Saan ang mabalin? Dayta ti saan mo nga aramitan? Hello, Alba! Kumusta ka? Really? Adda ka with gaya man dita Canada. Oh, imbag man ta na kontak na. Uwan. Messenger gayam na ito nang kontakam kanya. Ang voice ko lang, kada ka iti work mo? Sorry Anya ka diti madamag, friend? Well, awan kamin kan Ricky. Naanal ti kasarmi, mano atawanin tinapalabas, friend. Well, talaga akas ta ti biag. Ada kanyak dagiti anak ko. Anya? Kayat mo asawa? Amumon? Kanamit mo ni Ricky dita? Kan ti asawa na? Anya? Miserable ka no, tibiyag na? Why? Yes, friend. Baliwan tanto. Okay, bye. Ay. Kita ang manlaang ti kinailat ti lubong. Pulos at yak namnamaan. Akon tagan ni Alma. Kung at tamat kaya man ijay Canada. Miserable. Dahil tati ka makit kwa na. At naman ang awag ko iti messenger. Imat kayam anak ko. Hello, Robin anak ko. Hello, Mami. Kumusta kayong kanimanang crazy, tita? So far so good anak. Da kayo kada lolo kin lolam. Awan parikot, Mami. Okay kami lang dito eh. Nasaya at no kasta anak. Imawag at, imawag kanyak ti eksyo, Mami. Anya? Ngumsaan ko asinong batan. Maluksawag kin ko, ana. Kagurgurat. Anak, amamlata. Sana dakas no pakawanan. Tapno lumagaan ti barukong mo. Apay, Mami. Napakawan nyo ka din nila kay Ricky? Nasakit man ti inaramid na kanyak. Kada tayo. Anak, saan adakas no pakawanan ti nakabasol ken ka? Tapno mapakawan kamat kadagiti basol mo anak ko. Actually, Mami, kaili ko mo't ni Daddy. Agari lang ti sakit tinagam ko. Iti inaramid na kada tayo. Tinalikodan na tayo, anaming pinsan. Well, maawatan ka anak ko. Ngamkas itinakunak, saan adakas no pakawan ninyo. Mami, Siyak, naawat kunti amin. No bilang ta, at danto panawan, winugundaway nga agkita kami.
Well, sangwa kas may sa agayam. Kan nagbalin mat apas at tibiyag ko iti na minsan. Sige, Mami. Bye. Love you. Naging baglaunay ni Mami. Itilikod ang inaramid ni Daddy ken ko na. Kada kami, napakawan na pailaan. Ay, kinapudno na. Nabayag mo't na kaili ko ni Daddy. Ngumno umapay iti panunot ko ti inaramid na. Agpaloy ti riknag. Makariknaag iti gura. Robin, apok. Lolo, Amo ka ni mamim ti kinasaritam. wan lolo, kat dayawag launay ti kinasayat na. Apok, Uray nagsakit ti inaramid ni Daddy kada kami. Napakawan na pailaan. Nupay, imbilang nakanulangan akas gayam. wen apok. Awan kas iti mamakawan. Ngamin, lolo, imawag kanyak ni Daddy. Saan ko asinungsungbatan? Anya? Sorry. Saan ko abasta maiwak ti sakit tinakam ko? Kapu iti panang baybayan na kada kami. Panang isukat na kini Mami kada kami. Hello, Mami. Kumusta kayo? Naka-isolate ang anak ko. Nagpositive ang iti COVID. May sakit na dito yung room ko. Uray siya. Be strong, anak. Uray na kayo. Dakal ti kaasi ti Apo. Malasat tayo na ito eh. Ado ti nagpositive iti COVID. Kadag iti kakaduwag iti ospital. Uray siya, Mami. Nagrigat. Ang kararat ka, anak ko. Saan ta pa makaawag ka na, Lolo? Kumusta na nga tan? Saan ko nga mo? Dakal ti kaasi ti Apo. Madanagan dalakit din no saan ta makontak. Saan ta nga ipagpakaamo ti kasasaad ta, anak? At dalaki ti amadanagan da, nang runa ka dalulong. Sige, Mami. Awan mo't nga tatidakas na napasamak da. Agan-anad kayo dita. Awagak to ida, ng boys ko laan. Ibaga, asan na ta apakadanagan dito eh. Wen. Sige nga, Rod, Mami. Bye. Bye! Ikararag mo, amalasatam ti panagpositive mo iti COVID. Sa bagay, awan mabalin tayo. Nugasat mon, anyangay. Kasi ti aramidan da kadag iti matay iti COVID, makrimate ka. Kuma, magidak pa dagitan ko. Makapagkintawag iti pamakawanda. Palubusan nak to kuma amakawin, numayang paganak. Oray di maudin to lang akong taway. Kailyo ko ida. Dagiti anak mo? Wano? Ti ex mo. Iwaksim ko man day ti panunod mo. Tanapayagan nga ang kanyak dita. Anya ti amok? Pangasim. Oray para langan ka dagiti anak ko. Salbag kakitdi? Pero wisyo ka. Kasi tinakunak. Nagdakkel ti papawik anak ki asawa kad ka. Tasan mo't lang anapat ganti wish ko amadaan iti anak. Huwag mo't gayam sir-serbim. Tinak ko mapapasulan iti dayta. Kasta pailat pampanunutam? Ikararag mo kitdi, amalasatam ti panagpositive mo. O sige, bye! Makapaluksaw. Anya napapawik anak ki asawa iti awan sir-serbina at tao. Kunak no maipaayan nak iti anak. Saan ba't kayam? Nagbakbakataklat ako man at talaga ang palasang. Naimbaglaangan. Tawan nagpositive ka tayo iti COVID, Lola. Wan, Apo. Ganda maamim, kumusta na ka numatan? Saan ko pa'y anaawagan ida, Lola? Paano pa'y lang awagan ida? Isu awagan mga rod ida, tap na maamamat, nonyat ka sa saada ijay. Wen, Lola. Awagak. Inton amukon anak ka of the mami.
Naimbagkit di, tabi mabansan ti bilang dagiti makub-COVID. Wan lola. Barang no palubusan dan tumatlangan da maming agawid. No danton biyahe ti eroplano. Nagpositive kayo gayam. Saan nyo nga imbagbaga mami? Ta saan may akayat amadanagan kayo? Praise the Lord mami. Nakasangpet kayon. Nga magsubli akpay anak ko. Kas itinako na. Urayak nga agretire kitay. Taadan tumot urayak abinulan a pensyon ko At danton trabahok mami. Ken awanan pagparikutan nyo iti kwarta. May isang arkitekto ti anak yo. Panawon kumamutan nga agsardeng kayong agtrabaho. Kasi tinakunak anak ko. Kabailag pa'y bayan naklata. Mami, Kaslad ada abo maketak no daak tula ang dito'y balay nga awan aramidan na. Saan ko kayat asikalang ti agawid iti Pilipinas, Ricky? Kambo ka. Anya ti amok, no makisinara ka iti ex mo, kat pasublin nyo man ang ti relasyon nyo. Nagpampanunot ka kadi, Gwen. Anya? Panagkunam ka di kat kasta kalakanan. Idinto ta nawaswasan ti kasarmi. Among ka di. Masusungig akon iti kasisilos mo. Uray no mako na nga inutil kan, ta saan mo ana ipaay ti kalkali kagumak amadan iti anak. Saan ko akayat nga agsubli ka kan kuana? Tangay saan ka amamingga amang pagpabasol kanya. Asaan ta amaadaan iti anak. Anya ka tanog pakita ka iti doktor. Tapno maamuan ti kapuna. Tano siya, sigurado asana kalupos wenno baog. Tadadduang anak mi kan anali. Anya? Agpadoktora ka? Wen! Tapno maamuan ti amin. Tapno di nakpapabasulan. Saan? Saan ko akayat agpadoktor? No kasagarod, saan mo nga ipabasol amin kanya? Di nagbugkawan na! Sorry, ngam na ibus magtenti anos ko ka. Pakmarnak mo tlaunayin. Anya nga ron ti kayat mo ita, ha? Saan ko nga mo ka? Kanain mo nga ibaga nga bababawi ka anak kay asawa kanya. Kastak mo't king ka. Anya? Di mo la pampanunutan at tinalikodak ti pamilyak gapuking ka. Itakastakit din arami duman niya. Anya ko matibasol ko? Imbagak ayang armanak? Wen! Saan ngagpaiso? Ngam inaklunak matadagos? Saan pagkakit di? Anya nga ron ti kayat mo, ha? Agdivorce tan? Katuna! Tangay awan mo't lang ti ornos ta. Katagsubli ako ni J. Pilipinas. Tasublam ti asawam! Awan ton bibiyang mo iti dayta. Ayup ka! Sakbay ang mataya kay. Kahit ko ni makapagkid daw iti pamakawan kadagiti anak ko. Kat na may kanak iti kundaway nga agsulnit kadagiti nagkurang. Aramidak. Maawatan. Ni Daddy, kung nga nakablakag kan ko, ana. Sumbatak, oray ta day off ko. Hello, Daddy? Crazy anak. Kumusta ka na? Agyaman ang kasi yung balang tiyawag ko. Da kayo ti kumusta, Apay akas ti makita ka lang ayo. Sana nanas ka na tamagang kanya. Ado na giti pasamak. Ajak nam namaan. Kumusta ka na? Ni mami. Ni ating mo. Ada akong dito London. Agtrab-trabaho kiti may isang ospital. Saan nga dayo itayo ni Mami? Kasta ka di. Nakaturpos ka gaya man. Uwan, may isa ako na registered nurse. Pagkawan na kumahanak ko. Daddy? Talag ka nagtakas ti ugalim. Anya ti amok? Nukit di ti ex mo ti kabid-video call mo? Apay adi mo kinitangay mo na. Uray asino kadagiti anak mo. Saan ko akayat akasaritam ida? Anya? Ibagak mo't king ka. Sanak amalapdan no kahit kundi agawin. Sige! Padasam ti pumanaw. Papatayin ka! Anya? Saan ko nga ipalubos ang mapukaw kay tibiyag ko Ricky? Kalpasan ti amin? Panawan naklatan? San ka di akas na ti kahit mo ang mapasamak? Ulitak! Saan ko akayat nga umadayo ka? Patasam ti mapan. Tano saan asi ka ti matay? Agpakamataya!
nakaawag ka man anak ko. Saan tamat ang makapagkita? Na saan nga agpada ti Deopta? Wan nga Rod, ngam saan abali ta makapaginawag tayo. Wen matkit di Oh, anya, imawag ka man ni di kalmanan anak. Kwa ngamin, nagsarita kami kini Daddy. Abdaw-dawat iti pamakawan. Anya, Ngam saan aday ta ti padamag ko kada kayo. Tila nga na anak akutkutong tinakitak. kasta ka di. Wan, kat amuyo ka di? Idagsarsarita kami. Ada nakita ka babae ti video call anang tungpak ng kwana. Idi kwan, tay dapon ti cellphone. Isu day tiyan ti asawa na. Mami, Nalapit, pakmer ti babae ni daddy yo. Katilaangan makunak iti dayta. Isot karmana. Dayta tinaganap na. Bunga dayta ti ubaw apamatag nga impaay na kada tayo. mami, Mala, ada kada kayo daytan. No awaten nyo pa'y akas ama inton agparang kada kayo. No, makapagparang pa'y. Sigan iya, orasin ti panaginanak. Bye, isuday tuyan ti bunga ti kinagulig ni Ricky kanyak. Italukon iti abo, ti amin may papanken Ricky. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adan napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.